Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tuluit Nunaata EU-mit aninera nunatta Tuluit Nunaannut niuernikkut isumaqatigiissutaanut kinguneqassaaq piffissaatillugulu nutaanik piaarnerpaamik isumaqatigiissuteqartoqanngippat tamanna nunatsinnut akisoorujussuusinnaavoq. EU-mut niueqatigiinnissamut aalisarnermullu isumaqatigiissuteqarnikkut nunallu Atlantikup akianiit EU-mut atassuteqartut isumaqatigiissutaatigut Tuluit Nunaannik niueqateqarnitsinni pitsaasunik atugaqarnissarput aalajangersagaavoq. Tamanna aamma nunatta 680 millionit koruuninik siorna isertitaqarneranut peqqutaaqataavoq. Tuluilli 2019-imi marsimi EU-mut ilaasortaajunnaarnerat atuutilissappat pissutsit allaanerussasut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger oqarpoq. Allanngussaaq immikkut ittumillu isumaqatigiissusiornissamik immikkulluunniit inissisimanissamik qulakkeerinngikkutta Tuluit Nunaannut niuernermi akitsuutinut akiliisalissaagut, Bagger KNR-imut oqarpoq. Kalaallit Nunaata sinniisua danskit naalakkersuisui aqqutigalugit EU-mi Kommissionimi attaviit atorlugit isumaqatigiinniarnerit maanna ingerlanneqartut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq oqarpoq. Ukiut 25 matuma siorna Kalaallit Nunaat Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannut ilannguppoq. Isumaqatigiissummili artikelit 20 Kalaallit Nunaata eqquutsinngilai. Taakkunannga tallimat takusaqarfigilaariartigit. Artikeli 34-mi kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarnissamut atornerlugaanissamullu meeqqap illersorneqarnissaminut pisinnaatitaaffia unioqqutinneqarpoq. Hashimik imigassamillu atornerluinermut tunngatillugu meeqqap illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffia aamma unioqqutinneqarpoq. Artikelit qulingiluaat tassa meeqqap angajoqqaaminit avissaartitaannginnissamut pisinnaatitaaffia unioqqutinneqarpoq. Timikkut tarnikkullu nakuuserfigineqannginnissamut naalliutsinneqannginnissamullu illersorneqarnissaminut meeqqap pisinnaatitaaffia aamma eqquutsinneqanngilaq. Kiisalu artikel 28 meeqqat atuartinneqarnissaminut ilinniagaqarnissaminullu pisinnaatitaaffia malinneqanngilaq. Meeqqat illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffii ukkatarilluarnerisigut Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaani unioqqutinneqartut ikinnerujussuusinnaagaluarput. NAKUUSAmi meeqqat isummersorfiani ukiuni tallimani ilaasortaasimasoq isumaqarpoq. Uku meeqqat pisinnaatitaaffiisa artikeli 20 unioqqutinneqartut pillugit. Tupaallannerpallaanngilaq. Meeraaneraniilli. Suli allanngortaqarsimanngimmat. 21-nik ukiulik Sikkerninnguaq Olsen 2011-miit 2016-imut NAKUUSAmi meeqqat isummersorfiani ilaasortaanermini nunatsinni meeqqat atugaat oqimaatsut eqqartortarpaat. Eqqartortakkatsinni meeqqinnguatsiitigut atornerlugaasimasut imminortartullu eqqartorneri uatsinnut oqimaannerpaanikuupput immaqa tamangitsinnut. Meeqqat pisinnaatitaaffii malinneqannginneri suli ullumikkut piusut Sikkerninnguaq Olsenip maluginiarpaa. Uagut meeraalluta eqqartortarnikiisatsinnik soorlu kinguaassiuutitigut atornerlugaannikut ikersanneqarpallaarneq ajortut imminornikkut imminorniarnermut eqqarsaatillit ikersanneqarneq ajortut. Imaluunniit ilaqutaasut, imminorsimasumik ilaqutaasut meeqqat kammalaataasut ikersanneqarneq ajortut. Maani ukua isigitillugit 20-t, naatsorsuutiginarpoq suli taamatut ingerlasaqarsimasoq. Det var punkt 5 og punkt 18. Taamaammat meeqqat pisinnaatitaaffitik pillugit ilisimalluassagaat Sikkerninnguaq Olsen isumaqarpoq. Meeqqat arlallit tusartareerpaat suut pisinnaatitaaffiginerlugit. Kisianni taamatut nikittoqarsimannginnerani, ukiut taakkua ingerlaneranni nikittoqarsimannginnerani uanga saniorfiginerpaavakka, akisutsaaqataasut pisortat angajoqqaalli. Taakkua nalunnginnerisinnaanerpaat suut nammineq akisutsaaffiit tigummisariaqarnerlugit ukua eqqiitsinneqassappata. Taamaammallu meeqqat illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffii ukkatarilluarnerisigut Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni unioqqutinneqartut ikinnerujussuusinnaagaluartut isumaqarpoq. Meeqqat illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffiat taanna uisaneruffigineqaraluaruni imaluunniit illersorneqarnissaat pingaartinneqarnerigaluarini annikinnerusinnaagaluarpoq taakkua meerarli illersorneqarnerilluni. Sammisamut tunngatillugu meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge marlunngormat studiami pulaartoraarput. Nakuusami ilaasortaasimasup oqaatigisai ilisarnartortaqarnersut aperigatsinni ima akivoq. Tamarmik ilisarnarput. Aamma ersarittorujorujussuarmik oqaatigivaat tassa taakkua Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni Kalaallit Nunaanni malinneqanngitsut ilarpassui iserfigivai. Taamaappoq. Tassa taakku ajornartorsiutit sivitsorput oqallisigineqartuartarneri. Qanoruna iliortoqartariaqartut tamakkua qaangerneqassappata? Tassa uani eqqaamasassarput tassaavoq ukiut 25-nngorput maannakkut Kalaallit Nunaata una isumaqatigiissut pisussaaffiliisoq atsiormaguli. Taamaammat ukua ajornartorsiutit qangarsuarli nalunngisagut kisianni ersarissigaluttuinnaq qaqinneqartarnerminnik piffissanngorpoq maannakkut pilersaarusiorluinnaqqissaarnikkut iliuuseqarfigineqalernissaa. Soorlu qanoq pilersaarusiornikkut iliuuseqarfigineqarnissaa pingaarpoq? Ja. Soorlu assersuutigalugu ullumi saqqummersippagut ukua malinneqanngitsut 20-t ersarissunngortillugit taakkulu politikerinut tunniuppagut. Uagut kissaaterput ersarittorujussuaq aammalu Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit aamma innersuutaareersoq qangalili tassa unaavoq nuna tamakkerlugu pilersaarusiortoqalernissasoq imaaginnanngitsoq meeqqat sumiginnagaasut kisianni meeqqanut tamanut eqqarsaatigalugu. Unalu pilersaarutit imatut uagut takorluugarivarput politikerinullu innersuukkusullugu tassa qulaani ammut imatut paasillugu Naalakkersuisuni Inatsisartuninngaanniit kommuninut kisianni aamma innuttaasunut meeqqanut inuusuttunut angajoqqaanut atasuussasoq aammalu innuttaasut piginneqataasutut misigiffigisinnaasagaat una pilersaarut. Tassa imaappoq, imatut paasillugu politikkikkuinnaq iliuuseqarfiusussaanngilaq kisianni nuna tamakkerlugu pilersaaruttut qanoq kivitsinissatsinnut aaqqissuussamik kissaateqarpugut. Taava tassunga eqqarsaatigalugu aamma oqaatigisinnaavara maannakkut uniffiusorujussuuvoq ukiut sisamakkaarlugu politikerinut nikittarneranni siunniussat sorsukkut, sorsukkut, nilliagut, nilliagut meeqqat atugaat imaapput. Taava politikerinut nutaamik takkuttoqarpat, taava sangusoqassooq. Ila taamatut ingerlaarusaarpugut ukiorparpassuit. Taamaammat pituttornerusumik, partiilersunngitsumik tamatta peqataaffigisinnaasatsinnik pilersaarumik kissaateqarpugut annertuumik. Sammisamiiginnassaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni artikelit 20 nunatsinni eqqortinneqannginnerat isumaginninnermut naalakkersuisup akueriuminaatsippaa. Soorunami akueriuminaaqaaq, taama artikeli amerlatsigisoq suli naammassinngikkikkigut ila tamatsinnut eqqaasitsisariaqarpoq meeqqat pillugit sulinitsinni ulluinnarni ilanngunnerusariaqarigut meeqqanuku suut pisinnaatitaaffigigaat. Aallaavigalugu iliuuseqarnisarput tamatta pisussaaffigatsigu. Angajoqqaajugut, kommuniugut, Namminersorlutik Oqartussaagut, suliffeqarfiugut imaluunniit inuiaqatigiinni tamani sungiutiinnartussaavarput meeqqat pisinnaatitaaffeqartut taakkualu naammassinissaanut tamatta pisussaaffeqartugut. Meeqqat inuusuttullu sumiginnagaasut ikilisinniarlugit nuna tamakkerlugu iliuusissatut pilersaarummik naalakkersuisut suliaqarnissaat Inatsisartuni Inuit Ataqatigiinnit siunnersuutigineqartoq naalakkersuisunit taperserneqarpoq. Pilersaarusiornissaq massakkut aallartissaaq, taamaattumillu naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartuni saqqummiussissaagut qaqugu naammassisinnaanersoq ukiuni arlalinnut pilersaarusiassaq 2019-imi ukiak saqqummiunneqassasoq siunniunneqarpoq. Tassungalu takutitsisinnaasumik pilersaarusiap qanoq isikkoqarnissaa saqqummiutissavarput. Allarluinnarmut saassaagut. Imigassaq pillugu inatsisip ukiorluunniit ataaseq atuunnani allanngortinneqartussanngornera meeqqat illersuisuata aamma imigassaq ikiaroornartorlu pillugit siunnersuisoqatigiit isornartorsiorpaat. Taannali tikitsinnagu suut allanngortinniarneqarneri takulaariartigit. Inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit caféni imigassanik aalakoornartortalinnik sassaallerfiusartuni unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut anisitaasarnerisa atorunnaarsinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Niuertarfinni imigassanik nioqquteqarneq sivitsorlugu ataasinngornermiit arfininngorneq ilanngullugu ullaap tungaani quliniit unnukkut arfineq-pingasup tungaanut imigassaarniartoqarsinnaalernissaa ammaanniarneqarluni. Imigassat aalakoornartortallit pilerisaarutigineqartarnerinut inerteqquteqarneq aamma atorunnaarsinneqassasoq siunnersuutaavoq. Kiisalu imigassat niuertarfinni nioqqutigineqartut assersorneqartarnissaannut inatsisip atorunnaarsinneqarnissaa Demokraatinit siunnersuutigineqarpoq. Imigassaq pillugu inatsimmi allannguutissatut siunnersuutigineqartut Inatsisartuni ataasinngormat aappassaaneernerini akuerineqarput. Imigassaq ikiaroornartorlu pillugit siunnersuisoqatigiinnit tamanna pakatsissutigineqaqaaq. Uku saagut peerneqartussanngorput. Ukulu tunisaanerat sivitsorneqartussanngorluni. Pakatsivunga. Pakatsigaangaarpunga qiasunngorlungalu eqqarsarpunga sunaana inuiaqatigiit taamak. Imigassaq pillugu inatsisip marsip aallaqqaataani atuutilersup ukioq ataasiunngitsorluunniit atuutereerluni allanngortinniarneqarnera imigassaq ikiaroornartorlu pillugit siunnersuisoqatigiinnit paasiuminaatinneqaqaaq. Iluamik oqallisigineqanngilaq inuiaqatigiinni, pipallataasorujorujussuupput aasiit. Tassa zigzaggeqattaarluta taama pilissagutta nalulissagutta qanoruna inuiaqatigiit pilersinniarigut. Imigassanik assiaquteqartitsineq kissaatiginartinneqaraluarpoq. Maani allaanngilaq pingaarnerpaajusoq tassa imigassat takuneqarsinnaassasut. Aik takuneqarsinnaapput kisianni matoqqaneqarput, nerisassat sodavandillu mamakujullu akornanniinngillat. Tassa taanna uagut iluatigigaluarparput. Imigassanik tuniniaasarnerup sivisunerulernissaa ataatsimik ajunngitsortaqartoq siunnersuisoqatigiit siulittaasuata tikkuarpaa. Tassami piffissaq eqqissivillugu pisissoqarsinnaavoq. Arfininngornikkulli sivisunerusumik imigassat tuniniarneqarsinnaalernissaat akerleraat. Qanormi ilissava? Piffissaq sivisunerusumik imigassattorsinnaallutalu pilissagutta aamma arfininngornikkut. Festernerit, nangikkiarnerit aamma amerlanerulissappat. Taanna ilimagivarput. Maannakkut nalunngilarput inatsisit qanoq kinguneqartoq, kisianni naluarput suna qanoq kinguneqariataarsinnaasoq taanna nutaq. Siunnersuisoqatigiinnit aalajangiisartunut uku imigassat pillugit una kissaatigigaluarpaat. Massakkut oqallittariaqarpugut inuiaqatigiittut, qanoruna ittumik imigassamik politikkeqarniartugut. Imigassaq pillugu inatsisip allanngortinneqarnissaanut Demokraatit siunnersuuteqartuupput. Demokraatillu Inatsisartunut ilaasortaatitaat Randi Vestergaard Evaldsen ataasinngormat Qanoruumi pulaartoraarput. Inatsisip allanngortinneqannginnerani oqallisigeqqaarnissaa pisariaqaraluannginnersoq Randi Vestergaard Evaldsen aperineqarami ima akivoq. Demokraatininngaanniit isumaqarpugut ukiut kingulliit akuersissutigineqartut inatsisit torrallataanngitsoq. Inuusuttuaqqat killilersorneqarput cafeertarsinnaanissaat, ilaatigullu aamma ammasarfii aamma toqqammaviatigut Demokraatininngaanniit isumaqatiginikuunngilagut. Uani killilersuigaangatta aamma qernertuliornerit ammaattaratsigit, taamaalillutalu aamma inuiaqatigiit aamma akisunaaruissuarlugit qernertunik pisigaangamik pisisarput, taamaalillutillu aamma aningaasanik atuinerat allarujussuusarpoq. Taamaattumik pisariaqarsimavoq una uku inatsisit allanngortinnissai toqqammaviatigut isumaqatiginikuunnginnatsigit. Aamma takusinnaavarput ullumikkut amerlanerussuteqarluartunik akuersissutigineqarpoq, taamaammallu aamma naliliinerput eqqortuusimavoq torrallataanngillat. Sooruna inatsisip qaammatini qulingiluani atuuttup allanngortinnissaa massakkut akuersissutigineqartoq. Sooruna pisariaqanngitsoq inuiaqatigiinni oqallisigeqqaarnissaa? Inuiaqatitsinni nunatsinnilu ajornartorsiutit qaangernavianngilagut killilersuinikkut. Ajornartorsiutit qaangersinnaavagut aatsaat sorleqarfiit, ajornartorsiutit sorleqarfiit puukkutsigit. 70-ikkunni takunikuuarput point atuunnerani. Imigassamik ajornartorsiut tassani qaangerneqanngilaq, aamma massakkut qaangerneqarnavianngilaq. Ajornartorsiut aammalu imertariaaserput allanngussagutsigu uagut angajoqqaatut, politikeritut, inuiaqatigiittullu eqqartuisariaqarpugut aamma inuusuttatsinnut meerartatsinnullu. Imertariaaseruna suna nunatsinni piniaripput. Ukiut kingulliit aamma kisitsisit ilorraap tungaanut aallaruttortut imigassanik inatsit allanngortinneqarnikuuvoq. Sooq inatsit ajunngitsoq allanngortissava kisitsisit ammut ingerlasut, taanna paasinnaanngilarput, taamaammallu aamma massakkut ammanerusumik eqqartuerusulluta killilersuerusugatalu inatsisit uku saqqummiunnikuuagut. Siunnersuisoqatigiit kisimik isornartorsiuinngillat. Aamma meeqqat illersuisuat isumaqarpoq piaarpallaartumik massakkut iliortoqartoq. Taanna isumaqatiginanngila? Demokraatininngaanniit isumaqarpugut tassa massakkut oqallinnerit aallartittariaqartut, oqallinnerlu uaniissaaq imertariaaseq qanorlu pinaveersaartitsisinnaanersugut. Upperilernavianngilarput Demokraatininngaanniit killilersuinikkut ajornartorsiutinik qaangiisinnaaneq. Massakkut assersuutigalugu Qaanaami Tasiilamilu aamma takusinnaavarput imigassamik killilersuinerup suut kingunerisarnerai. Ilaatigut spritsimik tuniniaasarput taakkualu killilersuinikkut, killilersuineq aqqutigalugu piliaapput. Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq. Uanngalu qujanaq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Múte B. Egede Inuit Ataqatigiinni siulittaasussatut sassarniarluni tusagassiorfinnut pingasunngormat ilisimatitsivoq. Sara Olsvigip Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut tunuarnerata kingorna taartissaanik arfininngornermi decembarip aallaqqaataani qinersisoqassaaq. Inuit Ataqatigiinni maanna ataqatigiissaarinikkut siulittaasup tullia Múte B. Egede partiip immikkut ittumik ataatsimeersuarnerani partiimi siulittaasussatut sassarniarluni tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut qinerneqassaguni ullut 100 siulliit partiimi siulittaasutut inuussutissarsiornermut, isumaginninnermut, kulturimullu Inuit Ataqatigiit politikkia nukittorsarneqarnissaa ukkatariniarlugu allappoq. Tassa Inuit Ataqatigiit siulittaasussaatut sassarpunga piareersimallinga partiip siulersorneqarnissaanut, siuttuuffiginissaanut, aammalu inuiaqatigiinni akisussaaffimmik siuttuunissamillu aamma piareersimallunga piginnaasakkalu atorlugit, innuttaasut peqatigalugit, aammalu naligalugit politikkikkut ingerlatsinissaq ullumikkornit aqutseriaatimik allannguilluni ullumikkut innuttaasut peqataanerutillugit aammalu naligalugit politikkimik ingerlatsinissaq siunnerfigalugu. Inuusuttut Ataqatigiit Múte B. Egede siulittaasutut innersuullugu pingasunngormat ualilluinnartoq tusagassiutinut aamma nalunaaruteqarput, imalu tunngavilersuipput. Mútep aqutsilluartarnini ataqatigiissaarisarninilu ilisarnaatigai Inuusuttut Ataqatigiinni annertuumik kivitsisimalluni. Taamaammat siulittaasutut sassarnerani tapersiinerput nalunaarutigaarput, Inuusuttut Ataqatigiit siulittaasuat Pipi Motzfeldt oqarpoq. Dronning Ingridip napparsimmavissuani meeqqanut immikkoortortaqarfimmut MIO-p ukiumoortumik akissarsiaritittagaa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqanut ullorititaanut atatillugu tunniunneqarpoq. Meeqqap inuunissamut, ineriartornissamut, illersorneqarnissamut ikiorneqarnissamullu pisinnaatitaaffiinik meeqqanut immikkoortortap suliaqarneranut akissarsititsinermut tunngavilersuutigineqarpoq. Sulineq kikkunnut tamanut siunissami pitsaanerusumik atugaqalernissamut neriuuteqalersitsisoq meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep akissarsiaritittakkamut tunniussinerminut atatillugu napparsimmavimmi sulisunut oqarpoq. MIO-p akissarsiarititai 20.000 koruuniusut Nunafondimit aningaasalerneqarput. Nunatsinni illersuisut ilinniartitaanerannut kalaallinullu Danmarkimi aallarnisaasunut danskit aappaagumut aningaasanut inatsisissaanni aningaasaliiffigineqassasut Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Danskit aningaasanut inatsisissaanni Kalaallit Nunaannut aningaasaliussassat 85 millionit koruuniusut saniatigut 11 millionit koruuninik suliniutinut nunatsinnit Folketingimi ilaasortanit isumaqatiginninniartoqarnerani iluatsinneqarput. Aningaasallu 11 millionit koruunit ukiuni sisamanut agguataarlugit illersuisut ilinniartitaanerannut kalaallillu Danmarkimiittut aallarnisaanerannut atorneqartussanngorlutik. Ilulissani nutaamik mittarfittaarnissaq Ilulissani unnuisarfiutillit ilaannut allilerinermik kinguneqartussanngorpoq. Ullumikkut inukisaarput. Hotelimiinniartut tallimat. Anneximi ataaseq, lejlighedimi ataaseq. Kisianni. Tassa ilimagilluinnarparput inniminniisartut amerleqqinnissaat. Ukioq manna taavalu ukiup tullianimut inniminniisartut amerlareeramik taavalu tamarmik inissaqartaratik. Inatsisartummi ilaatigut Ilulissani mittarfissuartaarnissamut sisamanngormat aalajangiinerat Ilulissani aamma Qeqertarsuup Tunuani takornariaqarnerulernissaanut isumallualersitsivoq. Det gør jo, at vi får en Tamannalu Qeqertarsuup Tunuata siunissaqarneranut sakkortuumik upperinnilersitsivoq. Taamaammallu Ilulissani unnuisarfimmik Hotel Icefjordimik piginnittoq, hoteli ullumikkut 37-nik ineerartaqartoq, allilerniarlugu pilersaalereerpoq. Vi har lavet nogle skitser, men vi skal Allilerinissamut titartagaateqareerpugut. Maannali tamakkiinerusumik pilersaarusiorluta aallartissinnaanngorpugut. Hotel Icefjordimik piginnittut takornarianut misigisassarsiortarfinnik Ilulissat avannaatungaani pigisaminnik eqimi aamma ataani illuaqqanik allilerinissartik aamma pilersaarutigaat. Så har vi på Hotel Disko Island og på Aamma Qeqertarsuarmi Hotel Disko Island pigivarput. Tassuma neriniartarfia 2019-imiit nutarsarlugu aallartissavarput. Aamma ineeqqat unnuisarfiit amerlissavagut. Saaffiginnittarfimmilu sulisup ullumikkut inukisaaraluarluni siunissami ulapaarnerunissartik qularutiginngilaa. Taamaammat ilimagilluinnarpara aamma mittarfissuartaarutta suli inissanik amigaateqarnerulernissarput. Ilulissani Nuummilu mittarfissuit aamma Qaqortumi mittarfissaq 2023-mi piareernissaat suli naatsorsuutigineqartoq Kalaallit Airportip naatsorsuutigaa. Pinngortitap tunniuttagarpassuinut qujamasuutissaqartarnerput pillugu ulloqartitsisalernissamik Inuit Ataqatigiinnit Mimi Karlsen Inatsisartunut siunnersuuteqarpoq. Siunnersuut innuttaasut naapitatta ilaasa isumaqatigaat. Nunarput pineqartillugu pinngortitaq taanngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Tassami nunarsuarmi qeqertannerpaartaaniippugut, inukittuaraaqqamik. Annerpaarlu pinngortitaannaviuvoq, suu. Nunaqavissuuguttami avataaneersuuguttaluunniit pinngortitaq nunatsinnut atassuserneqarniartuartarpoq. Kalaallit Nunarput taamatut isigineqarnera pingaaruteqarami. Nunatsinni soorlu ila turistit aamma eqqarsaatigigaangamikku Kalaallit Nunarput pinngortitaq eqqarsaatigisarpaat. Taamaattumik pinngortitap kalaallinut pingaaruteqarnera nalliussisalerniarlugu Mimi Karlsen siunnersuuteqarpoq. Nunatta pissarititaanik annertoorujussuarnik pissarsisaratta. Innuttaasullu ilaliipput. Uanga isumaqarpunga ajunngitsorujussuusoq. Uanga aamma isumaqatigivara. Iluaqutaassooq, soorunami. Isumaqatigivara immaqa, qamani ilutsinni pigereeratsigit pinngortitaq imaat ataqqinninnerput. Taamaammat, saqqummilissagunik ima atorluarnerulissavarput aamma. Ilaasali pisariaqarsorinngilaat. Uanga isumaqarpunga pisariaqanngitsoq. Ila suna tamarmi ullulersorneqalerami. Nalinginnaasumik ulluinnaat nungulerput. Uanga misigisimavunga pisariaqanngitsoq. Pinngortitamulli qujaniarfimmik ulloqartitsissalernissaq siunnersuuteqartup pisariaqarsoraa. Isumaqarpunga maani pinngortitami pissarsiagut timikkut nukittorsaatissagut kisianni aamma tarnikkut nukittorsaatigigatsigit aamma tassuuna qujaniarnermik takutitsisinnaasariaqarluta. Pinngortitamut qujamasuffimmik ateqartitsineq nunani allani qujamasuttarnermit isumassarsiaavoq. Qujaniarfimmik, taagakku, Eqqaalerpakka allammi aamma nunat soorlu høstfesteqartarput. Allanilluunniit pingaartitaminni aamma taasaqartarput soorlu Amerikami Thanksgivingsdag. Juullimilluunniit annertunerusumik ilaa nalliutisittaraat. Pinngortitamut qujamasuffik oktoberimi ulloqartinneqartassasoq Mimi Karlsenip siunnersuutigaa. Siunnersuutip Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni siullermeerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Maligassiuisut showimik taallugu Katuami arfininngormat novembarip 17-ianni unnussiuaartitsisoqarmat timersortartut maligassiuisut timersoqatigiiffiillu nersorniarneqarput. Katillugit nersornaatit likaatillu qulingiluat tunniunneqarput. Ukioq manna timersullammak, ukioq manna aqutsisuullammak, ukioq manna sungiusaasuullammak aamma ukioq manna timersornikkut takutitsilluarnerpaaq nersornaatillu nutaat marluk, tassa ukioq manna ataatsimoortitsilluarnerpaaq aamma ukioq manna piukkunnaatilinnik ineriartortitsisunut nersornaat. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata, Elite Sport Greenlandip Peqqissutsimullu Naalakkersuisoqarfiup aaqqissugaanik maligassiuisut show aallakaatinneqarmat nersornaatit akissarsiallu tamakkua timersortartunut nunatsinni tamaneersunut tunniunneqarput. Ukioq manna timersullammanngorpoq suloqartartoq Jens Frederik Nielsen. Taassuma timersornermi pingaartitsilluartarnini akisussaaffimmik tigusilluarsinnaanini tunniutiinnanngisaannartuuninilu nersorneqarnerani ilaatigut peqqutigitinneqarput. Takkaak. Qujanarsuaq. Tulluusimaarnarpoq assut, immaqa qulissaa innersuunneqarpunga. Aatsaat maannakkut siulleq. Taanna Nuka akisussaaffigiunarpaa taanna. Naamik, qujanaq, tulluusimaarnaqaaq assut. Arnaatigut naartuvoq. Anikam ateqarpoq. Naamik, oqaaseqarpallanngilanga, qujanarujussuaq, tulluusimaaqaanga. Nersornaaserneqartut allat kikkuuneri knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.